poj qaib nteg tau qe kub. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv Hmoob tshua sawv daws txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv zoo siab yuav muab ib zaj dab neeg tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau saum huab saum cua los yog rau hauv YouTube hnub no. Yog li ntawd thov sawv daws los mus soj qab mloog seb vim li cas thiaj hais tias poj qaib nteg tau qe kub. Nyob rau tsis ntev los ntawd ces nyob rau lub xeev Npaus Lis Kham Xais tseem muaj ib yim neeg. Yim neeg ntawd yog yim neeg txom txom nyem, noj txom nyem haus, nyob tej niag tsev phem phem xwb, txom txom nyem tas zog. Ces tseem yug tau ib tug poj qaib. Ces tus poj qaib ntawd nyob nyob muaj ib hnub, ces tus poj qaib ntawd tseem mus nteg qe, ces tsauj tsauj pem zes, ces tus txiv tsev tseem mus saib. Tsauj tsauj tag ces tus txiv tsev tseem pais saib ces ua cas nteg tau ib lub qe tab sis yog tib thooj kub daj rhuv xwb ntag. Tsis yog qe qaib, yog tib thooj kub daj rhuv xwb. Ces nws tseem xav zoj hais tias, Ub, ua cas tus maum qaib no yuav nteg tau qe kub xwb ne? Nteg tau kub li no xwb ntshe hauv nws lub plab mas ntshe kub li kub xwb as. No ces tus txiv tsev ntawd tseem hais tus niam hais tias, Ub, koj niam lauj, wb tus maum qaib no nteg tau qe kub xwb ces ntshai tsam tub sab muab nws nyiag thiab ces wb muab nws ntes coj los tua tso es txhob tos nws nteg ntxiv lawm, wb muab nws coj los tua tso es yuav cov kub uas tseem nyob hauv plab xwb lauj, ib tsam tub sab ho muab nws nyiag lawm thiab. No ces tus niam tseem pom zoo thiab. Ces ob niam txiv tseem muab tus maum qaib ntawd ntes coj los tua li hais ntag. Tab sis mas coj los tua tag ces phais mus txog hauv lub plab, lub cev hauv ces ua cas tib co plab hnyuv quav xwb, tsis muaj dab tsi hlo li, zoo li tej qaib uas tha mab das xwb. Ces poob siab nthav, Ob, ua cas yuav txawv ua luaj lauj? No ces tus niam tseem hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, koj sim mus saib lub pem zes soj, puas yog kub lawm os? No ces tus txiv tseem dhia dhia mus saib ces ua ciav mus txog ces tsis yog kub lawm tiag, yog tib lub niag pob zeb lawm xwb. Ua tib lub niag pob zeb tha mab das ib yam tej niag pob zeb lawm xwb. Ces ub, tus leej txiv dhia los hais rau tus poj niam hais tias, Ob, koj niam lauj, ua cas cia li ua tib lub niag pob zeb zoo li no lawm xwb tiag? No ces ob niam txiv ntawd mas khuv xim tas zog li. Ces txhais tau hais tias ob niam txiv no lub neej txom txom nyem tas zog, es Yawm Saub thiaj li ua tus maum qaib ntawd kom nteg tau kub los pab nkawd lub neej. Tab sis vim yog nkawd xav tau ntau es nkawd tsis cia tus maum qaib ntawd maj mam nteg ib lub zuj zus, es nkawd muab tus maum qaib tua ua ntej lawm, ces Yawm Saub thiaj li muab lub niag pob zeb coj los pauv lawm xwb. Ces yim neej no thiaj li tsis tau cov kub ntawd coj los tsim kho lub neej, ces thiaj txom nyem zoo li qub. Ces nyob nyob tsis muaj maum qaib nteg tau qe kub ntxiv li lawm, ces ob niam txiv no thiaj li txom txom nyem tas zog, tsis muaj dab tsi pab li lawm. Ces kuv zaj me dab neeg los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj tsoom ywg yuav muab lub sij hawm coj los nrog kuv mloog thiab coj los mloog ua ke. Txawm tias kuv tham tsis zoo thiab tsis yog qhov twg los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Kuv tsuas tham raws li cov laus ib txwm hais thaum ub los. Thaum ub ces tej tsiaj nws yeej txawj tham lus thiab, yeej muaj tiag thiab zaj dab neeg no. Ces kuv muab tham los xaus li no xwb, thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom hmov tshua sawv daws uas tau nrog kuv mloog thaum pib los rau thaum xaus no. Yog leej twg tau mloog lawm thov kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom tau yam ntawd, raws li siab nyiam siab ntshaw, thiab ua lub neej sib sib hlub kom mus kawg keev. Peb tej tub tej ntxhais los kom sib sib hlub rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse li luag lwm haiv neeg xwb. Ua tsaug ntau ntau, thov kawg thov pab kaus like kaus share rau kuv thiab, es kuv muaj zaj tshiab los nej thiaj li ho tau mloog thiab tau saib. Ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.